Ndi kĩndũ nĩongela. Makũlyo, ngusanĩsyo na maũndũ mate kũeleeka no maendee katĩ wa ngwatanĩo na syama sya kĩ-ũteti. Kwĩ kyumwa kĩthelu, ngavana wa kaũntĩ ya Kitui Charity Ngilu nũnatũlile mũtĩ kyama kya Wiper kwa kũkĩkonany'a na kwĩthĩwa kĩ kĩsiĩĩi ĩlembetanĩ ya Ũkamba, vala atongoi amwe ala makwataa mbau Ngilu manendekethasya Ngilu ethĩwe e mũnini wa Raila Odinga nthĩnĩ wa Azimio One Kenya. Nakyo kyama kya Wiper nĩkĩendee na kũtetea Kalonzo Musyoka kumana na kĩla meweta ta amwe ma atongoi kwĩthĩwa maivũthya Kalonzo. Kyo nĩ kyaũ kĩendee katĩ wa syama na atongoi ma Ũkamba ala mekwoneka kĩla ũmwe aikusĩsya ngalĩkonĩ ĩ yake na nthĩnĩ wa ngwatanĩo sya syama sya kĩ-ũteti ĩũlũ wa kũsakũa anini moo? Kennedy Mũlinge ena ĩ ngewa na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu Ĩkũmbĩ ya Siasa. Nĩ kwa ngũlan'yo mĩvyũ katĩ wa ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, na magavana atatũ ma kaũntĩ sya Ũkambanĩ, na ĩla yeekwatĩwe kũthela ĩtina wa aa onthe kũlika ngwatanĩonĩ ya Azimio OKA, no yĩendee na kũvyũvĩĩa. Ũteti wa kũkũna kĩthũi, ngusanĩsyo na mwelevano wa ndeto ũla naivo Kalonzo atanamba kwĩyĩũnga na magavana atatũ ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Azimio OKA ũiendeea kwĩkinyĩa. Ve ala mekwasya mo meteele kũya ũtee, nĩmekwĩsilya makalika va kana makathi va, naitũ nĩtwĩsĩ kana meteele hongo, maendie meetya bilioni 3, na ti bilioni mekwĩtya make lelũ wa kuma Emali kũthi Ũkĩa, ti bilioni mekwĩtya mekĩe kĩw'ũ Kitui. Aiee, nĩ mbesa syoo sya mũvuko na family yoo. Anybody from within our community who is still waiting to be asked to kuri kuri, come, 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 I think that person is now wasting our time. Na akiwa ni kitu anataka kupewa, ikiwa ni pesa, arudi kwa community ili tuchange tumpatie. Yu tũtikwenda kĩndũ kya ũtw'ĩka kana o andũ anini me vaa maithi kũya, maikwata twĩndũ twoo na matasya Mũkamba nũvũnie. Nimeona cartoon imechorwa. Mama moja anavuruta mimi mguu. Anapeleka mimi Azimio. By force, by fire. Mimi ni mtu wa kuvuruta na miguu? So we want them to relax. Kũlika kwa Kalonzo ngwatanĩonĩ ĩĩ kũyambĩĩsya kũthingithya na kũkũanga mĩĩ ĩla magavana atatũ manenzĩlĩte. Ĩtina wa mo kwĩtha malikĩte ngwatanĩonĩ ĩĩ na ĩla ĩtongoew'e nĩ Raila Odinga mbee wa Kalonzo. Kalonzo nake aitangaasa kaũ kũla maĩ mũthenya ũmwe ĩtina wa kwasya Raila tosha kũsakũanĩ wa katatũ mũnene kĩatĩanĩsyo. I was reading the mathangũ mayasya atĩĩ, sijui masaa 6 Kalonzo aikwĩka, ailea kwĩka na nini nini. Ukweli ni Raila nũnaĩlĩte ũsaini. That was a problem. Avatĩtwe ĩkalũki nĩ kana Kalonzo ndakaone anything. Mũmbĩthukĩĩsye. Menendaa kwĩw'a kĩndũ ai Raila asaini kĩndũ kĩkwasya Azimio OKA. Nũndũ mwisho, ndatĩka ya mwisho Raila anaũkie na Kalũki. Nakwa nathia Gideon Moi. That is the whole truth. Kũthimana vinya katĩ wa kyama kya gavana wa Kitui Charity Ngilu kya NARC, kĩla kya gavana wa Masakũ Alfred Mutua kya Maendeleo Chap Chap, kya gavana wa Makueni Kivutha Kibwana kya Muungano, na ĩndĩ kya Kalonzo Musyoka kya Wiper, nakw'o kũyambĩĩsya kwĩyumĩlya. Isi nzikayonĩ sya kĩla ũmwe kũlũlũmĩlya kyama ĩ kyake na kũtata kũsinda ivĩla mbingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba ũsakũaninĩ wa mwei wa 8 mwakanĩ ũũ, na ũla wĩ mũthenya 99 kuma mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Valoĩw'a kĩndũ kĩĩtwa Wiper nĩngũmwĩsũva. Athũkĩa vyũ. Nĩmũndetheesya? Syathũkiwe vyũ. Kuma nthĩ kũvika va? Ĩũlũ. Nũndũ ikyo kyatumie na Ũkamba. Na nesa kwĩthĩa nĩ kĩndũ kyavangĩtwe nũndũ o na Makueni, Kĩvutha anathĩniw'e nĩ kyama kya Wiper na ma MCA ma Wiper. Esa kũkola. Esa asya, "Nĩngũlea ũthũkũma andũ naĩ manyuvie." Kyo kyama ĩkyo kĩnyuvawa kana mũnyuvaa mũndũ? Imagine, senator wa Turkana, Wiper, the sitting senator. Yani, na bado wewe, you can run to a small thing called Muungano, which is local based. Ama Chap Chap, which has gotten finished. What are you talking about? We are going to sweep. Wangapi wanasema tutasweep hiyo victory yote? Sijui vingine NARC Kenya huko Kitui. Mchezo. Mchezo. Kũkwongwa kwa mĩĩ ya atatũ na vandũ vake kwĩnzĩlwa mĩĩ ya imbya ya Kalonzo nĩyo Kalonzo mwene kũisukumĩa magavana atatũ kwambĩĩsya kũya maikiva. Wonany'o wake ũyumĩlya mĩthenya mĩvũthũ mĩvĩtu vala gavana wa Makueni Kĩvũtha Kĩbwana kwĩsĩla mũtandaonĩ wake wa Twitter ũnawetie ta wĩthĩĩtwe wĩ ũndũ wĩ vinya kũthũkũma na Kalonzo ungu wa ngwatanĩo ya Azimio Oka kuma Amelika. Haiwezekani. Gavana wa Masaku na kyama kyake kya Maendeleo Chap Chap nake ĩtina wa kũkũa kwa mĩi yake aitongoesya ũla wa Kilifi Amason Kingi na kyama kyake kya Pamoja Africa Alliance kyumwanĩ kĩĩ kũandĩkĩa valũa mũandĩkĩthya wa syama Anne Nderitu mayenda kwĩyumya ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Azimio OKA. Maitata kwĩtha mateũkony'a maũndũnĩ meũkony'a ĩ ngwatanĩo, Anne Nderitu aiweta kĩĩ kĩitonyeka kwĩanana na mwĩao mweũ wa ũandĩkĩthya wa syama, na ũla wawetete kana vaitonyeka mũteti kwĩyumya ngwatanĩonĩ ĩĩ ya kĩũteti myei 6 ĩtiele nĩ kana ũsakũani kũtwaĩw'a. Magavana aa ma kaũntĩ sya Ũkamba maitiwa na ĩvuso yĩmwe ya kwaka masenzemwa na kũkitya mwanya woo ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Azimio OKA. Elĩ katĩ woo mayonany'a mea ma kũnewa mwanya wa mũnini wa Raila masembanĩ ma kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ya Kenya. Mwanya ũla Kalonzo na kambi yake methĩtwe maimĩlĩlya mateti nĩ wa Kalonzo kũlika ngwatanĩonĩ ĩĩ ya Azimio OKA. Kũsukumwa kwa ĩvinda ateti ma kĩvĩla kya ũsumbĩ kũsakũwa nĩ moni ya IEBC mbaka matukũ 16 mwa mwei ũũ wa katano, kwĩnenga ĩvuso kwa nzama ya andũ mũonza ĩla ĩnaseũviw'e nĩ Raila Odinga kyumwanĩ kĩĩ kũmũsakũĩa mũnini wake ĩvinda ya kwĩana ya kũthaũmya ateti kĩvathũkany'o ala mekwendekethw'a vala kambi ya Kalonzo yĩwakilishwa nzamanĩ ĩĩ nĩ seneta wa Kitui Enock Wambua. Kambi ĩĩ ĩteũleela mũtitinyanonĩ wa kũĩkĩĩthya Kalonzo nĩwanewa mwanya ũũ. I shall continue to be called a hardliner. I shall continue taking a hardline position. When I sleep, when I wake up, I will say that the person who will deliver the dream of Azimio One Kenya Alliance ni Raila Amolo Odinga na Kalonzo Musyoka. We are not going to settle for anything less than the Deputy President of the Republic of Kenya. And if they make a mistake, if they make a mistake, okay, they will go alone. Tutawaachia hiyo kitu na tuseme sisi tumeenda na tutaenda kwa debe, all the way to the debe. Maema kũnenga Kalonzo wa Musyoka kũtw'ĩka Deputy President na mayumya ngima, ithyĩ naitũ mboka tũkekĩa mũthanga. Kwendekethwa mũnango kwa ndongoi ya kyama kya NARC Kenya Martha Karua kũnewa mwanya ũũ nĩ ĩtina wa wĩ kwendeka nĩ ateti angĩ atano. Evo Kalonzo, Minista wa Ũĩmi Peter Munya, mũyumbe wa tene wa Gatanga Peter Kenneth, gavana wa Masaku Alfred Mutua na mũnyanyae wa Kitui Charity Ngilu, yĩnenge ĩvuso kwa atongoi ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kũmwĩkĩsya Kalonzo tũvemba na kũmũthokya ngwatanĩonĩ ĩyo. Musitese Kalonzo kupita kiasi. Kalonzo amekuja kwenu aungane na nyinyi, mpatieni heshima. Mimi nina heshima kwa Kenya Kwanza, na ikiharibika nitasema, lakini mjue Kalonzo sio mahabusu ya mtu. Ana haki yake, alikuwa makamu wa rais, tulisimama nyuma ya Kibaki na ya Raila na yeye, na safari hii hata kama hamumpatii nafasi, wacheni kumdharau na kumuinulia Ngilu na wanawake wengine waanze kumtusi. Sasa mkilete mchezo, even the other ones on the other side, they are Kenyans. Tunaweza kuenda na hawa, ndio mimi ninasema. Kũkusĩsya kwa kĩla mũteti ngalĩkonĩ ĩ yake, nakw'o kũisukumĩa MCA wa tene wa wodi ya Mũlango ĩla ĩ kauntinĩ ya Kitui Mwendwa Mũnyoki kũkusĩsya ngalĩkonĩ ĩ yake, na ĩla nĩ gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu kũnewa mwanya ũũ wa Raila Odinga ngwatanĩonĩ ya Azimio OKA. Kama wĩ fighter, na nĩtũkwenda ũthengea vu vakuvĩ, ũndeputize Raila nĩ kenda Ũkambanĩ tũkaatata kũete sila sitũsyaie, kana ti ũw'o? Ũkambanĩ twekala nza myaka mingĩ, nyie nĩnasapoteaa Kalonzo, lakini nesie ũkunĩkĩla Kalonzo neethĩa vai kĩndũ atumĩa. Nakunĩkĩla nesa, nathaima, nathaima, nũndũ ĩla ũkĩw'a mũndũ akĩneena akyasya, ona afadhali ngasapoti Raila ĩngĩ, ona afadhali nĩsyokesye ĩkũlũ, yũsyokesye ĩkũlũ kakũno yamo, na ũyũkũlya kyaũ? Athũkĩa mama, athũkĩa mama. Ndilivotie kumbi ya siasa kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Kennedy Mũlinge. Thing'ĩĩsya vu.